Makukulay na pagtatanghal at parada, hatid ang saya para sa bawat pamilya. Selebrasyon ng kultura, sining, at pagkakaisa. Matutunghayan dito sa lalawigan ng Laguna. Samahan niyo kami sa pagdiriwang ng Anilag Festival. Anilag Festival! Anilag Festival Level Up 2026. Level Up 2026! Hatid ng Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Anilag Festival! Maging fuel efficient, so regular na preventive maintenance, malinis na air filter, fuel injectors at engine oil, may savings ka na aabot sa 2%. This is a public service announcement from the Department of Energy and this station. 2025, dumaan ang Bagyong Opong sa Masbate. Giba ang mga silid-aralan. May mga batang handa nang pumasok, pero wala nang babalikan. Kapag nasira ang paaralan, hindi lang gusali ang nawawala, pangarap ang naaantala. Agad nag-utos si Pangulong Marcos sa DepEd, "Rebuild as soon as possible." Last week, bumalik ang Pangulo sa Masbate upang personal na tiyakin na ang ipinag-utos ay maayos na naipatupad. Ininspeksyon niya ang mga bagong classroom. Siniguro na ligtas at handa para sa mga bata. Sa loob lamang ng 2 linggo, naitayo na ang Learning Continuity Space. Mabilis na tinapos at may warranty na 20 years. Matibay, maayos, maginhawa. Approved kay Pangulong Marcos. So we're building 89 in Masbate alone. Hindi lang gusali ang kanyang sinuri. Sa ilalim ng Learning Resources Program, may sarili nang libro ang bawat estudyante. Hindi na naghihiraman. Tig-isa na kayo. Mas masaya rin ang mga guro. Ayon sa utos ng Pangulo, pinabilis ang promotions ng teachers. Kailangan namin kayong tulungan. Kayo ang nag-aalaga sa mga anak namin. Sinuri rin ng Pangulo ang feeding program para sa mga bata. Good morning, boys and girls. Ilan ang papakainin niyo? 571 po ang identified beneficiaries. Sa buong bansa, halos 5 milyong bata na ang natutulungan ng feeding program. Mga classroom na mabilis na naitayo, mas maayos na promotion program para sa teachers, at masustansyang student feeding program. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan ng buhay ng mga Pilipino. Ang edukasyon, isa lamang sa mga yun. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Hello, mga kasugbong, kumusta kam? Kumusta iton iyo aton Miyerkules nga adlaw? Sana maupay naman iton iyo ka-smile, sugad han pag-smile ni Mister Sun. Pero siring pa ni SM Nabilon, Sister Sun, whatever. Basta madagka an adton iya sirak. Sugad man daman kamadagka an iton iyo ha amon. Pagpauswag kay manunong balay na naman kami ngay Kuya Alcuin. Nakasugbong nga kahanginan. Ngada kita hiton alas 5 magkakahiruyon-yon. Sabdi kami niyo, ha? Bisan kamo hit bisi-bisihan, musta iyo an aton kasugbong nga mga parag-uma? Ilabi na adton nagmamalakatangpos han panatik. Iyay, tagpira pa it pagmaramlon iton sinatik. Uya namon kuno didi ati kinabag-o adto namon pag-harvest han humay, diri nakayug. Asya it dida, buot sidngon, diri la tag 1 square meter adton iyo umhanan. Maginiluag mait, hiligot nga iyo umhanan. Basta na maupay sureness may naton paglulugawon. Lakip ngani iton aton i-share yana nga afternoon, adton aton pag-upod han gindumara nga price monitoring han bugas, usa hadton mga agri-fishery commodities o han mga agri-fishery commodity nga ginmo-monitor hiton aton mga kapatid ha agrikultura, han City Agriculture Office, ngan ira naman ini sinasubmitar adton mga datos ngadto naman ha Regional Office, DSWD kadyan, Department of Agriculture. Online iti ta ira mga submission. Uy, adi na, may-ada naton kasugbong. Kasikwat magnanaw kita, Kuya Alquin. Uy, thanks ngay-an, Kuya Alquin, adton pa-snack. Maupay pa naman ngay-an pa-snack kay masaniol. Salit, maupay yana it katiyan ni Ate Shuk. Uy, adi liwat hi Ate Vit Tolentino Gumban, watching. Good luck, my friend. Sige. Kay nag-ano hiya, nag-jedi. Para kami may masandalan pagdating ng panahon. Iya, adi liwat hi Joseph Antipolo. Maupay nga kulop, where are you, Joseph? Hi Ate V, sureness, dain ha Capitol Building. Dida hit ira buhatan, gratis adton provincial government adton Eastern Samar. Ay, balitaw nga ada hadto nagpakatutok yana ha kasugbong ha kahanginan. Antes na kita kumataunan, bad naton hingalimtan, may naton i-greet hi Mother Leonor Balaong. An aton in arisgaduhan nga bugto nga kasugbong. Nagsusudo in hiya hita mga utanon, didi naman ha City Hall. Asya it maupay. Kaysa nga diretso na la napalad. Nga namuhang pa, Kuya Alquin, kon pira an iya karuyag kay tikaon hiya ugad. Kinahanglan ta itatagan it at mga my friend. Pero adi hi Mother Leonor. Damo it iya mga balidya adton produkto niya dida hita iya garden, o di kaya hita iya mga pag-aranyaw, didi naman ha kan abong. Sige, kag-anak, laban lang ng patas. Sugad man an aton bugto liwat, may naton i-greet didi naman habang naton in hingalimtan. Hingalimtan na la it ngatanan, diri la didi hi Kuya Rodrigo Aboy Junior. Adi na Barangay Santa Fe. Gin-greet ka hadton imo palalab. Alam na it kun hin-o it. An aton bisi-bisihan nga kasugbong. Nga nakrukod in hiya pagmalakatangpos it iya mga trabahoon. Sa initon mga staff ni Sir Abit, didi naman SPU, Ate Lisa. Oy, nasiring didi Joseph Antipolo, pa-shout out, pa-shout out kan Tata Junie. Oh. Asay, pa-shout out ako kan Tata Junie, nanunubong hin baktin yana. Uy. Kita ko it nga mga di ba medyo may nanunubong. Nanunubong ka ngani di nga maglipayon it ira. Naiwal it ira mga ikog. Iba ikog. Balitaw ka pa rin it ira it nasayaw. Mga baktin. Pero makaluluoy ko it hin giniiyaw hira, tapos di ba ita mga baktin, pinanunubungan, tapos pinanmamariguan, ginbrabras. Yay! So, gayod ka mga pinalangga, ano, Joseph, iton aton mga alaga. Pero kay ano pa man, hira in surok man gud hit livelihood naton. Sana magpabilin hit himsog nga iyo kabaktinan. Uy, adi pa hi Jennifer. Nasiring hiya didi. Kumusta pa na? Uy, oo, didi ha syudad han Borongan, Ate Jennifer. Okay pa sa all right iton aton nga panahon. Mas okay pa sa all right iton aton panahon, siring pa mahadto ni Kuya RC. Pwede iton aton igapapaangbit unina an aton nahikay nga info pagtagapanahon tikang han aton mga kasugbong han City Disaster Risk Reduction and Management Office, dida hiton ira ginpo-post hita ira official FB page nga nasugad man hiton pa-update liwat naton hiton DOST PAGASA. Ngan syempre, adton mga gigimportante nga paanunsyo tikang didi ha Borongan Water District, han aton liwat mga kasugbong didi naman ha City Civil Registry nga buhatan. Uy, maupay nga balita para ngada hadton mga nagpipinalanggaay, naghihinigugmaay, tapos ira paririg-unan an ira pagpapalalab. May-ada pag yana pa la kaagap, gin-invite na kam han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, pinaagi han City Civil Registry nga buhatan. Paumuno hiton aton maabi-abihon nga City Civil Registrar, hi Ate Malu. Bisan it kon damo-damoan it nga mga rekisitos hin may naton kukuhaon ha ira nga dokumento. Kon magpapalit registration kita, o ano pa it dida nga mga karig-unan hit pagigin tuminungnong naton hiton Pilipinas. Damo it mga requirements, pero kay bisan damo it requirements kay nabulig man hira, ginsusumatan man kita kon mag-aano kita. Tapos kon ngada it san-o posible matangpos iton aton transaksyon. Ay kay nadugangan in sandurunggan gratis hat ni ano, hat ni Alice Guo. Nagadugangan adton mga requirements. May naton ginproproseso nga mga kapapilan. Dida naman na City Civil Registry. Pero an yana, uy, pagkarasal po yan. Kon feel niyo magin June bride and groom. Ala, palista na kam. Abri na iton lamisa. Didi naman na City Civil Registry. May-ada 100 nga slot. Ngan kanina, unom pa la it aadto nga nagpakalista nga mga magpadis. Giagapi in hiya kay siring ni Ate Malu kanina, ni Ate Malu, Maria Luisa Asoldo III, ate kinahanglan, asya ini agap nam iginpapaanunsyo para agap hira magpalista, agap nira nga mako-comply adton mga requirements. So, para antes pa may karasal, dida hiton Hunyo. Dida ini hiton amon pagselebrar hiton charter nga haros usa ka bulan nga selebrasyon hiton syudad han Borongan. Nangunita pa naman kita kon ikapira na ini nga birthday hiton LGU Borongan. Pero kon ha pagbinatilyo, pag ano ini, pag teenager, sige, aton ini iya sisiha hiton aton mga my friend ha BCIO. Sadto, antes adto han katungtungan han June 20 nga charter celebration han syudad han Borongan adton Kasalang Bayan nga Marisyo. Dida naman ha Plaza han Borongan. So, kadto la kami kan Dio Ate Malu, second floor hiton City Hall building. An aton liwat ig-share, uro uni na adton amon pagsudoy, didi naman hin mga nagbabalidya hin bugas didi ha Borongan Supermarket nga area, didi ha may Pilimbawan Extension o Street. Napulo nga mga grains retailer, adton mga nagababalidya hin bugas, adton ginsudoy han monitoring team han City Agriculture Office. Iyay an kanuhom ni Kuya Buboy nga bugas. Mahal na kaya hiya, pero may didto sa Bulawan nga maupay naman hiya nga ang pagkaklase han sa Bulawan coming from yun. Asya it chat nga mga presyo. Iyay. Mag-isip-isip na kita makaduha kon mag-a-unli rice ba kit. Kay didto an presyo san durunggan, pinakamenos it nga mga busag nga bugas, nakada ha 52, ngada naman ha 60 pesos. Oh, ay, ay, na kita pagkikinarag hit luto bisan usa ka muhmo. Tapos it nga paraliton nira Kuya Buboy nga pula nga bugas, ada 63, ngada ha 68. Pero may naman didto sa Bulawan nga nakada ha 43 pesos, ngada 45 pesos. Tapos, may didto niyo kon mauyatom la ba kamo magsudoy, may didto sa Bulawan coming from Lavezares, dinhi naman ha aton Northern Samar, in kuan hiya, maupay hiya kay native, pero kon pihikan ka mga talaga karayag niyo it nga as in, nakaglota nga bugas. Balitaw it nga busag. Hiya, maupay hiya, diri hiya maamhok, ugaring siring didto han tag-iya han tindahan, ati kuno in hiya, nasiring didto han ira source sa Northern Samar. In gin-agap hadton pag, ano ini, kapadawla, pag-harvest at nga mauuran ngani. Salit an iya grains, diri gud hiya gibug-osi. Ta kay di ba hin mauuran gud, naapektuhan man iton aton bugas. So, may didto talaga gud ti nga mga pagaitom-itom. Pero mo diri hiya maamhok. Sa pili la kam didto, may naman, medyo maupay daman nga sa Bulawan, tikang la daman dinhi ha aton ha Samar, partikular na Northern Samar, na-range sa 43 ngada hin 45 pesos. Pero kon pihikan kam at nga mga dinurado, ada la ha 59, 60, sige, asya. Maupay la man didto an aton mga retailers, kay nagbubutang talaga hira hin presyo. Sugad hit. Kaya para maaram na kita kon kakayahon ba hiton aton miniti-miti nga budget, hiton aton manipis nga wallet. Ngani aton iba, sana mag-copy-paste liwat an iba pa nga retailers. May didto retailers nga nagbubutang na hira hin presyo, kon ta masiring it hiya Jasmine o Jasmine, tagpira it an labot la han por kilo, ibinubutang da man nira kon pira an presyo hin tunga hin sako, 25 kg an papaliton. Tapos, pwede ngay-an da man kita makituros, may didto, naturos hin ngada la 20 pesos an sako, tunga hin sako. Yun, asya it nga aton mga kasugbong, City Agriculture Office, iyo Ate Malu, adton aton senior agriculturist, kaupod pa adton pira nga staff, an nasabi nga buhatan. Siyempre, ha ilarom hiton supervision ni Sir Macario Gabornes, iton aton city agriculturist. Maupay kanina, wara na nagtistis, Kuya Alquin. Kay ana di may-ada nasiring, iyay, pagpinamicturon man it niyo, pagsinurat-surat hit mga presyo, mahibubo ba da man it hiya? Ayan nga, an katanungan, basta it sureness hin ita mga presyo dida, nga iginsurat it han aton mga kasugbong han City Agriculture Office, ira it isa-submit ngadto naman regional office hiton Department of Agriculture para an kamag-araman ha DA in maaram hira kon ano it pamresyohan hit bugas dinhi ha aton, lalaki pa adton supply. Kanina may liwat nagdidiskarga hin bugas. Ngan an ira gindiskarga ha ira nga bugas, para diri da man kita hit ano in, kita da man pagpinanmalit hin gidadamo, eh, kay sige-sige man la it nga mag, ano in, nga maghahakin kita hin bugas, an gahakin na gad an mga hat. An han last Wednesday, may delivery nira, in han kanina, wara pa at kaubos an ira delivery, an gin-deliver ha ira last week, waray kaubos han naglabay nga semana, tapos nadugangan pa han yana. An ira la problema han mga retailers kay kuno ate, diri na pwede an IOU. An mga consignee dida nga pinahuram la anay it hira hadton ira igbabalidya nga bugas, kumbaga ira la anay it hinuhuram. An yana, kon i-deliver na ha ira, As in, COD na, cash on delivery. And pinatungan na daman kon an pamasahe mas mahal na kaysa han una nga delivery, han yana nga delivery han bugas. Dara na hit pag-inumentohon hit presyo hiton petroleum products nga itinitibog hit mga sasakyan, kon diin asya it kinakargahan hiton aton mga commodity, sugad hiton bugas. Pero an maupay hin kay inarangkada naman an aton mga arisgaduhan nga mga rice farmers hin pagnanum. Ngani, thanks ngada ngay-an kan Sir Fernando Baldago. Thank you, kuya. Hadton pagpaunlak kan haliputay nga pagpakiana. Napalit la tiya hin, nagtuturoy hin sako. Wara pa daw may pakakaturoy kay sige na adton ira pagbari, bubutngan na han ira mga binariyon. An didi ha kan Abong, siring ni Sir, it nga mga nanihibalita nga mga igigibsong ni Mano Gobyerno, an sugad ha ira nga mga rice farmers, pati na mga fisherfolk, and mahidaloy na asa para ira pagpulsan na gilayon. Kay daw gud ini in makakabulig. Siyempre, mga my friend, pagguti man it madako nga kantidad, in nakakabulig talaga it aton. Labi na hiya na nga aton ginaatubang nga pag-inumentohon hit mga presyo hit parapliton. So, kana la kita tipid-tipid. Upay it Tagalog, aton ira adage, samtang maiksi ang kumot, mamaluktot, iya, hindi na kita hiniulian. Ila mga unat, adi balita, o, simba ko. Adi Joseph Antipolo, nasiring hiya, opo, ate, ala, sige. Appreciate iton aton mga farmers. Nagnananom it hira hin humay, nanananom it hira hin mga utanon, root crops, tapos nagbubuhi naman it hira hin baktin o iba pa man nga mga small ruminants. An iba, may-ada mga kanding. Uy, nakita kamo, di ba? It sadto ginpapakita ni Kuya Alcoy, kita kahulop paghakon hin bugas. Kay damo didto iton aton mapapalit nga bugas. It aton na la, tanagad kon hit ate iparalit, ugad man. Basta maniguro la kit. Itagad gihap hit ipapalit. An ngadi kita hit pagtagapanahon, para an aton dida mga kasugbong nga mga harisgaduhan nga mga parag-uma hin humay sugad kan Mano Fernando, didi ha barangay kan Abong nga nagtitinuri hin sako. Wara pa naman hiya napapalitan hin sako. Kay sige naman adton sudoy-sudoy, pagsinudoy han team, han monitoring team han City Agriculture Office. Sige naman an paglibot ni Mano Fernando. An papalitan niyan sako, maupay talaga an iya kay diri pagmalakapalit, pero an iya gintutuyo nga may-ada ni sako nga susudlan hadton ira binari. O, dida kan Abong, damo dida it hiluagoy it mga umhanan hin humay. Kabisan ngani it luyo hita ira, ini kapadawla, barangay hall, kuan it dida, mga umhanan hin humay. One time nakakadto kita han una pa nga tuig nga assessment han pagtagalatea, Lupong Tagapamayapa Incentives Awards. Uy, magkuan na didto Kuya Alcoin, an panulig adton ira mga tanom nga humay maghalabubo. Tapos may pa hit dida hi Kagawad Dolfo, Kuya Edwin. Hiluag da man it mga garden. Sugad hira dida ka mga arisgado. Nganhi Mana Leonor, in may-ada man hit niya garden, paragbalid siya it hiya, didi naman ha City Hall. Hin mga utanon, sugad hadton pipino, an iba naman, uy, asya it, yadto it nga pinakabarato, asya it nga tag 43 yun, 45 da man, native po it hiya nga bugas coming from Northern Samar. Maupay it hiya nga klase, kon diri la da man kita pihikan, nga karuyag talaga naton it nga gibusagi nga bugas. Tapos may naman didto da man an brown rice. Brown rice was tag 70. And may-ada man an at pinalit naman nga red rice nga haros tuman la hiya nabakbakan hadton, it nga, hit iya ano in hit humay, it iya ano it tawag hit dida, nga ita, naputos hit humay, in tuman la hiya nga nabakbakan. Marasa hiya, mag-aalimyon an hamot. Tapos, as in, diri hiya it nga, diri hiya makuyam-is nga klase. Kon feel niyo it nga makuyam-is nga rasa hit humay, diri hiya. Susugad talaga hit kanan matab-ang hiya nga klase hin bugas. Adi adton pinaka-latest nga weather forecast han PAGASA, basta an pa-good news sa aton, waray nira namo-monitor nga ano man nga low pressure area nga posible mahurma, mahimo nga raot-daot. Pero adi, northeast monsoon, apektado hini adto northern Luzon. Hala kita, hain kita hinabilong didi. Adi kita han partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers or thunderstorms. Yes, kay kanina morning, nagtaligsik hin talali didto naman ha may market area, syudad han Borongan. Nasiring didi PAGASA adton Cagayan, Isabela, and Aurora. Dara northeast monsoon, maaram hira with light rains, waray naman makarimadimang impact. Sugad liwat ha Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, and the rest of Cagayan Valley. Dara northeast monsoon, partly cloudy hira with isolated panalagsa nga pagtarias. Metro Manila and the rest of the country, adi na kita hinabilong. Partly cloudy to cloudy skies with panalagsa nga mga pagtarias o di kaya thunderstorms. Pero adi, may pahimatngon ha at ha panahon nga magpapakita an Gilas hililipak nga hililinti, nga papadisan hin mga pag-uran, magin mabinantayanon na la daman kita hiton posible mahitabo nga tigda nga pagbangin hin pagtuno. Ilabi na adton mga lulugar nga prone han nasabi nga mga peligro, nga di kita hiton pagtaga coastal water condition. Yun, asya it nga tag-60 nga bugas. An, basta may hit dinurado dida, tag-60. Tapos, an kuan naman, kun ati tagpira an sako han bugas, depende na, may didto tag-2,550 adton sako. Tapos, an pinakamahal naman, 2,800. Tapos, it nga mga red tonner, an aton, pirahi na la didto nagbibilidya hin sinako, porkelo na adton ira pagbalidya hit nga red tonner nga may-ada na tag-68, 69 adton presyo. It siyada naman nga sambulawan nga tikang ha Northern Samar, asya it hiya an baro-barato. Diri la kamdaman pihikan. Di man hiya, waray man hiya baho nga, di man hiya maamok. And asya la, mati-brown hiya. Tapos may mga, di ba, hit ginuuranan iton aton, ura-urang-uran aton humay, hit mga itom-itom, asya it hiya, asya daman adton iyo siguro, bagan, kuri daman ano iton pag pinuha daman hit nga itom. Pero barato la hiya, tag-2,250 ada hit adton iya presyo hadton sako, 43 to 45 adton kilo. Nga di kita han pagtaga coastal water condition, hala, eto, mabalod pa ba kaya dinha at eastern section sa Visayas and Mindanao, moderate to rough at 2.1 to 3.1 meters. Iton kay tas-en hit balod pagtansya ini han PAGASA. And didto eastern section hiton Luzon, it nga mga coastline hiton Luzon nga nabalandra hit Pacific Ocean. Uy, haros parehas daman hiya at moderate to rough, 2.1 to 3.1 meters. An medyo banayad iton balod, slight to moderate the rest of the country nga coastline. Gawas la an aton ginsabi kanina, 0.6 meter to 2.5 meters. Pero di ngani, ay, fine, kay pa, okay la kuno ati. Diri makalbaen, ano, basta hiara daman hiton pagnabigar han kalalawdan. Pero magin mabinantayanon kita, kay danay natigda it mag-alaburuto, magmadlis iton hangin, nagja-drive it hira nga hiton nagigin maliya, makiya iton dagat. Sunset is at 6:07. Natikag, evening na iton pagtunod ni Mister Sun. Tikang summer ba kit PAGASA, pero waray pa nira official nga pronouncement. Tapos sunrise na tikaalaw naman adton at 6:01. Basta maupay mga my friend in waray nira namo-monitor nga low pressure area. Salit, waray naman daman mahuhurma nga raet, daet, anay, tukran ta la anay, antes kita mag, okay, antes pa iton, ngadi la anay kita, pakilala la anay kita hiton aton istasyon. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Pilipinas. Radyo Disaster Watch. Kung may bagyo, ugaliing tandaan ang itinataas na rainfall warnings ng PAGASA sa inyong lugar. Ang yellow warning ay nagbabadya ng malakas na pag-ulan at posibleng pagbaha sa inyong lugar. Ang orange warning ay senyales ng malakas na pag-ulan at pagtaas ng tubig sa inyong lugar. Dapat maging alerto at handa sa posibilidad ng paglikas. Ang red warning ay nangangahulugan ng dagsa at malakas na pagbuhos ng ulan at matinding pagbaha sa inyong lugar. Kinakailangan ng iba yung pag-iingat at paghahanda sa inyong paglikas patungo sa ligtas na lugar. Huwag malito sa panahon ng kalamidad. Dapat laging listo. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Thanks much, SM Olan. May-ada pa kita 17 minutos antes an alas 5. Samtang para adton nga mga konektado, mga concessionaire han Borongan Water District, kay may-ada didi pa abiso, notisya publiko, pagtagad disconnection. Buwas sa Marso 19, an mga lugar han Can-abo ngan Barangay Alang-alang, asya adton gin-schedule hin disco. Para an wara makakaatap han pagbayad adton ira mga kabaraydan ha Borongan Water District. So, tomorrow an schedule, Zone 011, Barangay Can-abo ngan Barangay Alang-alang. Samtang para naman hadton may katuyoanan ha Borongan City nga Commission on Election nga buhatan, ilabi na adton tikuha hadton mga voter o tikuha hin voter registration, certification. Yana, nakadto hira ha Barangay Bayubay an Cagbunga ngan tomorrow, Huwebes, 19, adto hira ha Barangay Surok. So, dara man it ira mga ekipahis ngadto naman hit venue, hiton site hit satellite voter registration. So, diri ka makakakuha hin voter registration certification han yana nga adlaw ngan tomorrow. Dida hita buhatan hiton City Election Officer. Siyempre, pamuno hiton aton abi-abihan naman nga City Election Officer, hi Attorney Bless Desiree Enciso Duson. So, Friday na ka, mga kapatid. Waray hit niya bayad, kay siya it gisusurungi nga serbisyo didi naman ha Borongan Comelec Office. Iton damo it aton mga kapatid an nakuha hin sertipikasyon an ira pagigin rehistrado nga botante hiton syudad han Borongan. Ilabi na kay an aton mga young ones, gamiton ini nira hiton yana nga Sabado. Aplikasyon hit Direkta Ayuda Program Implementation para hiton second semester han school year 2025, 2026. Tapos lakipan, no, hadton aton, an dinhi ba panawagan nga napalin hin kaagap nga panawagan an aton mga kasugbong, an City Civil Registry Office, nga hadton aton mga kapatid nga mga Boronganon nga interesado magpakasal. Uy, marisyoin, maribhingin nga karasal. Dinhi naman, an last year, dinhi igindumara ha plaza, may-ada dida dako nga handong, tent. Maupay in kay libre, mga kapapilanhin, it pagkuha hiton CENOMAR, Certificate of Marriage, sagbot na po yan hiton LGU. Ngayon, may-ada man hin mga gibsong LGU Borongan, ngada naman hadto an mga magpapakasal, mga magtiayon. May-ada available nga 100 nga slot. Ha pagkayana, adton mga magpapakasal, magpalista niyo, adton iyo la dadad-on, adton iyo birth certificate, ngan hin bisan ano nga valid ID. Asya la it anay ta iyo dadad-on ngan didto pag-iistoryahan na kamo hit mga requirement, kadugangan nga requirement nga kinahanglan niyo tumanon ngan sundon. Kadto la kamo ha second floor hiton City Hall. Ada iton, nag-aatbang la it duduha nga portahan hiton, ano, buhatan hiton City Civil Registry. Ha pumuno, siyempre, hiton aton Civil Registrar, iyo Ate Malu Maria Luisa Azul the Third. Yes, pahapyawan naman liwat naton adton ig-share an gindumara, ano, nga sesyon hadton aton mga magbaralaod han syudad han Borongan. An pinaka-highlight sadto aton igin-share kakulop adton pagpasidunggi han Sangguniang Panglungsod han syudad han Borongan. Hadton aton batan-on. Hadton aton mga Boronganon nga outstanding Boronganon professional sa nadida, no, hiyo Ate Noemi. Noemi Abing Corrado, siyempre, lakip adto nga kasi hiyo Ate Noemi, iyan, an apodo ini nira Mano Edgar, ngan hiyo Ate Noemi, mga entrepreneur ini, it iya mga kag-anak. An iya pagin ninth placer, ikasiyam nga pwesto, dida hadton kanan National Licensure Examination na nursing, nga naglabay nga Pebrero. Yana nga tuig 2026. Siyempre, upod han ginpasidunggan hi Doktor Pagatpatan, iton presidente iton Eastern Samar State University, ngan sugad man hi Ma'am Glorian Capada, hiya naman po iton officer in charge, Dean, iton College of Nursing and Allied Sciences, dinhi naman ha Eastern Samar State University. Yun, iton aton mga maghimyom nga mga magbaralaod iton syudad han Borongan. Labot la hadto, adi pahapyaw naton nag-share kay upat kapaypay, kapahina, adton ira order and calendar of business. Damo hadton ira gintratar han nasabi nga sesyon, ngan lakip na dinhi adton mga paghatag hin katugutan han konseho ngada naman hin mga pakigsumpayan, partnership han LGU Borongan. Usually kasi iton mga lokal nga pamunuan, antes iton mahipapatuman in mga programa, kinahanglan iton may mga memorandum of agreement, memorandum of understanding, nga nagahatag hiton hin katugutan adton konseho. Sugad didi ha syudad han Borongan, adton Sangguniang Panglungsod hiton syudad han Borongan, adi adton gin-aprubaran nga mga resolusyon han konseho. Eto nga makipagsumulod hin kasabutan adton LGU Borongan, hin mga ahensya nasyonal, pati pa in international organization, nga non-government organization, para adton ira mga iginpapatuman nga mga programa in maimplementar ha syudad han Borongan. Adi sana dinhi han mga national government, an kanan DSWD, Ngan sugad man an kanan Philippine National Police, ito, an kanan DSWD, adton Memorandum of Agreement, ngada naman DSWD Field Office 8, syempre, an marepresentar hini, hi RD Grace Subo. An lokal nga pamunuan naman, syempre, hi Kuya Dayan, representaran ni City Mayor si Ivan Dayan Agda. May kalabutan ini hiton pag-implementar hiton social pension for indigent senior citizens program. Ipinaagi hit one-time transfer of social pension funds. Yes, kasi iton mga lokal nga pamunuan, iginda-download na hit DSWD it pundo ngada naman ha LGU para ipan-ano in, hira na, LGU na iton mag-pay out. Tapos si LGU na it magliliquidate han nasabi nga pundo. Kasi iton, sugad DSWD, pirmahan la da may ta ira mga special disbursing officer. So, siya it nga, ito, usa ini iton mga mode of implementation. Iginda-download hit LGU. So, ganit siya ni para hadton transfer hiton social pension fund. And sugad man hit implementasyon hiton supplementary feeding program ngan milk feeding program. So, inin magsusumpayan hini it LGU Borongan with DSWD, pinaagi hin Memorandum of Agreement. Tas usa pa an nga resolusyon, ito nga susidlan han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, syempre, representaran naton LGU, iton City Chief Executive ni Mayor Agda, nga kasabutan naman ini with partnership with Philippine National Police, partikular na an Borongan City Police Station, and ma-represent an nasabi nga ahensya, syempre, hi COP, Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Silver Cabanillas. May kalabutan ini hiton implementasyon hiton Oplan Joint Community Action for Preparedness and Safety ha syudad han Borongan. Ito rin, usa pa nga resolusyon, sumpayan naman ini partnership, lakip ngani na nahibalita niyo, Ate Pen, lately in ito resolusyon pag nagtutugot, ano, han LGU Borongan nga makipagsumpayan with Oxfam Pilipinas, Oxfam Pilipinas. Alan, marepresentar han Oxfam Pilipinas, Executive Director Maria Rosario Felesco. Kasumpay ini hiton partnership hiton proyekto ha ilarom hit Restart Campaign Year 4 Project hit Oxfam Pilipinas. May kalabutan hini hiton pagtaga enerhiya. Ito naman, collaboration ito, partnership. Nag-guest ngani dinhi one time, ano, kasugbo nga kahanginan, iyo Ate Tricia, Ate Tricia Palada, anya, project coordinator hiton COP. Adi in masulod liwat, ano, in partnership an LGU Borongan, sa siya in kon partnership, paririgunan it hin Memorandum of Understanding. So, magpipirmahay adton LGU Borongan, again, representaran an LGU Borongan ni Kuya Dayan. Hala, ano ni an mga kapartner? Handicap International Federation Philippines Branch, Humanity and Inclusion, eto, Center for Empowerment Development in Eastern Visayas, COPE. So, mga siya ni an mga international organization with mga local NGO, dinhi naman ha aton, eto, Save the Children International Organization liwat ini, nga may liwat hira dinhi, ano, nagpapatuman liwat ini hira dinhi ha Pilipinas. Save the Children Incorporated, eto, an Caritas Borongan Incorporated. Adton kabug-osan hini nga proyekto nga pagbuburubligan, nasabi nga mga institusyon, amo adton Start Ready Eastern Samar. Ngan labot la hin, ano, nga mga resolusyon para hin kolaborasyon and partnership an LGU Borongan with NGAs, national government agencies, tapos adton mga NGO, lokal man ngan international. And upod pa didto han gin-aprubaran nga mga resolusyon para maparig-unan adton pagdonar han lokal nga pamunuan hin mga ekipahes ngadto hin mga eskwelahan ngan mga barangay. Ngan may-ada pa adto mga referral liwat hin mga ginpaparipaso nga mga ordinansa hadton mga kabaranggayan didi ha syudad han Borongan. Adi mag-example kita, may ta pa man talagod nga time. Sugad din, mga risgaduhan didi iton amon mga barangay hin paghuhurma hin mga ordinansa. Uy, labi na ini nga mga pagtaga-budget. Eto, di naman an magpaparipaso an ira budget. Adton Barangay San Saturnino, ngan adton SK han Barangay Binuangan. Ini naman ini gin-refer ngada hadton komitiba han Finance. Chairperson hi Ate Kathleen, Attorney Kathleen Kainday. So, adi liwat. Iton amon didi mga civil society organization, nagpapa-accredit liwat ini hira. Oh, mga fisherfolk ba, farmers, didi naman ha lokal nga pamunuan han syudad han Borongan yana, adton Pacific Coast. Uy, kahit ira ngaran talaga. Pacific Coast. Uga ka na, balandra man kita nga Pacific Ocean. Pacific Coast Fishermen Association, no, Barangay B. Adton ira man aplikasyon hin akreditasyon, ini gin-refer ngada hadton Committee on People Empowerment, chairperson, iyo Ate Glyza, hi Consi Glyza Chu. Tapos, igin-refer naman hin, an last adto nga session, adton aplikasyon hin 16 nga aplikante hin prangkisa motorized tricycle for hire ha syudad han Borongan, ngani kanina ginatratar na adto nga nasabi nga mga aplikasyon. Siyempre, aksyon agad dayon adton komitiba han transportasyon. Sige, aton na la liwat antabayanan kon ano ba liwat adton nagin aksyon hadton komitiba han transportasyon ngada han gindumara nga committee hearing nga nasabi nga komitiba last Monday, March 16. Kay iton, kon pagbabasihan talaga adton ordinansa, dida han Ordinance 248, an baseline adto pag umabot na ha 87, adton presyo in gintatagan adto hin authority adton local chief executive, adton, kuan ini, an proviso adto dida han kondisyon dida han nasabi nga ordinansa ngan um-increase na ngani, umabot na hin 87 pesos an presyo han petroleum products, an gasolina, kay an nagin baseline hadi han paghimo hit nga ordinansa is 72 plus 15, taka 87, ta kay didto ha Caltex in 88 na adto na presyo hadton gasolina. Gintatagan adton authority hini nga ordinansa nga magpagawas hin executive order adton City Chief Executive hin 10 porsyento naman nga aumento han pasahe. O karing la dinha nasabi nga committee hearing para han mga tricycle driver, iton nga 10 porsyento increase in gutiay gud naman hiya kaupay. So, asya it nga ira request nga magkamay-ada hin liwaton an nasabi nga section, provision han nasabi nga ordinansa. Tapos, inkikita liwat adto an paghatag hin subsidiya adton lokal nga pamunuan han syudad. Lakip la adton mga proposisyon han nasabi nga committee hearing. Adton mga trike driver. Garing waray la kita pakatimpaog kanina adton gindumara nga meeting han komitiba han transportasyon ngan han Tricycle Franchising and Licensing Board kay inupod kita ngadto naman han gindumara nga price monitoring han bugas han aton mga kasugbong an City Agriculture Office. Bibisitahan na la naton one time siguro tomorrow. An nabuhatan naman ni Consi Ian Galo iton chairperson han komitiba han transportasyon. kon san-o hira makibag-o audience kan Borongan City Mayor si Ivan Dayan Agda para ipadangat adton gin-iristoryahan dida naman han nasabi nga committee hearing han last Monday, han naglabay nga Monday. Hala, alas 5 na, maghinay-hinay na kita hin pagsalibadyo. Salamat san pag-join. Sige, ingat-ingat na la kita. Uyan, didi ha syudad han Borongan, diri pa kam didi nagpapatuman hadton 4-day compressed work week. Ma-start na sunod pa nga semana. So, an may mga katuyoanan, ina kam pagpipin alas 6. Ngada la yana iton alas 5 until Friday, pero iton Friday, di ba, holiday, ano, Kuya Alquin? So, next week pa, sunod pa nga semana, magpapatuman an LGU Borongan hadton 4-day compressed work week. May-ada kadagmitan nga pagbawas han hiuna nga abiso, base naton mga my friend, mga kasugbong ha City Hall. Thanks much san pa-info. Salamat. Antes pa kita pumakling, adto naman iton masunod nga taramdan, Ballroom ng Bayan and more. Siyempre, magbabalita anay kita han news update para maka-share la anay kita hin haliputay nga balita. Antes pa man ka magsarayaw hit pinakahiluag nga dance floor ha universe, kundi niyo makakausa iyo Ate Daisy Bilizar, nga nangaran po iton amon SM, kan Tita Ruth Abunda, ngan siyempre kan Chef Tikyuds, kan Kuya Buboy, ngan an aton super taking nga engineer, nga kapartner yana, hi Kuya Alquin. Magbabalita anay kita ha news update. Aton ini igababalita adton highlights han gindumara nga sesyon han magbaralaod han syudad han Borongan han naglabay nga Lunes nga adlaw, adton paghatag hin pasidungog han konseho kan Miss Noemi Abing Corrado, ninth placer han February 2026 nga PNLA nga eksaminasyon hadton kanan mga nurses dinhi naman ha Pilipinas. Adi adton aton balita. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ginpasidunggan han Sangguniang Panglungsod han syudad han Borongan hi Miss Noemi Abing Corrado nga residente hit Barangay Bato ha syudad ha pakakab-ot han ika-9 nga pwesto han Pebrero 2026 nga Nurses Licensure Examination ug an Eastern Samar State University, ESSU, ngan an College of Nursing and Allied Sciences han unibersidad han ira kontribusyon han pakaproduser hin outstanding Boronganon professional. Pinangunahan ni City Vice Mayor Emmanuel Chusungco an mga magbaralaod han syudad ha pagduhol han plaque of recognition kanda Miss Abing, kaupod hira ESSU President Dr. Andres Pagatpatan ug Miss Rina Glorian Capada, Dean hit College of Nursing and Allied Sciences han unibersidad, durante han gindumara nga pinakauri nga sesyon han konseho han Lunes, Marso 16, nga ginbuhat ha SP Session Hall. Ini nga pasidungog han konseho in ginparig-unan hit SP Resolution Number 15, Series of 2026, a resolution commending and recognizing Miss Noemi Abing Corrado of Barangay Bato, Borongan City, for ranking ninth in the February 2026 Nurses Licensure Examination and commending Eastern Samar State University and its College of Nursing and Allied Sciences for their contribution in producing an outstanding Boronganon professional. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas.